Phre niphai 24 arni, lakha 14 Korkanthi constituency basic polling station arlo Mensing Hanse arong arat atum thurpaksi tovar kaselam asai kedengpon. Kedamtang ko-an arni pen lone Karbi Anglong Autonomous Council along kedo lakha 14 Korkanthi constituency EM Raju Tisso aphan aphong aphong kachiningridun sita non pu anta kelang kepangkre ave ajok Mensing Hanse arong arat atum thurpaksi tovar kaselam asai kedengpon. Lasonsi hadak arat atum pen non ephrang kevangjilang apor ahut prapjin pen nangselam piponvek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang anparta local EM Raju Tisso atum aphan hadak arat atum chiningripon pado. Dak abangke Korkanthi area ilo, pu la Upper Dokmoka. Polling abangke la basic alongsi puri he. Basic polling station alongsi puri. Ke pachu kedamtang Sunday arni ta nelitum son thakthaksi rong isi thurjok pen social work klemlo he. Si government asor asabak, council asor asabak, kerap noi mini si chongbomlo he. Non lethot ta non anta thang mane alanglitum initiative en-edet ni pine. Mate ako puthot nelitum rong isi thurpek pen ako puthot son thakthaksi rong alom ali kechehalat kesung ong masi puthot nelitum kadokave rong isi thurjok masi kam klembom. Dokmoka pen ke 3 kilometer lapuson hisap dolang. Dak arong amen abangke Mensing Hanse arong. Hanse Phuri arong puta puhur he kadokave atum. Tame amen biang ke Mensing Hanse arong. Lo kepajir abang kave setame alangliphan nelitum chingkilo, chingkilonglo je nelitum aphan la ali pine avarsai doji ma sir pulo, alangli pulo. O doji, neli matam nang survey lo ke. Pu alangli ningje kanglo arnisi. Tarik si chitinedetlo. Ali ta neli nang survey lo pusi alangli ningje. Oh. Hi la pidet pen setame, te la thangta initiative nang-edet ason nanglo je. Ke rong chela sung ong masi methang thurjok masi klemlo pen tangte pik an ke nelitum chiklembomji pu si mathalo. O anu bang abang klemkle mane kechongdar arat sadi tema jo. Masi la Sunday ansi ani chipathik ponte. Chiningri ingtung he. Council asor aphan lapente nelitum local EM aphan setame chiningri ponlo. Si mane nelitum na non local methang aje klem chok ke longle sangti si or bungbung chot pen ma. Lake mo barkhar vejang ta koputhot lason thaksi mane pu-et dar-et le pu. Lasi council asor masi la nelitum local EM kehai Tisso sir aphan chiningri ponlo, nanglang pon asonte pusi nelitum arat pen ta ning chethelo, tongsekot pen nangselampi asonte nelitum ta ning sampikpo. Lameta alangliphan setame nelitum ta ardi piponji. CEM sir aphan pini. Sir aphansi chiningri thu bisilo alam alangli jongsi kanghon kejingso pen nelitum dak rong keduk arong kali tovar kechela kesung along nanglangdun asonte pusi alangliphan ta chiningri ingtungpiklo. Tame nelitum ke thangta chingki chethang pusi tema. Lasi alanglitum pu nangkelang nangkejinso pen rong nangselam pite pusi CEM Tuliram Ronghang sir aphan setame chiningri ingtungpik anlo.